Shalom. Horas ma dihita saluhutna lumobi mai horong ni parupuan ni huriata HKBP Keramat Jati punguan ina hanna dohot PS Elviko nah hina holonga di bagasan Kristus Yesus dohot matahe saluhut horong ni parupuan ni huria narong di sadok portibion. Naing pukotama pehadita di bagasan sadarion alai jumoluma taparade roha pikirata martangiang nahohom mahita sangobas dirwat tabi martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian bukuede nomor 617 ayat sada molohodo hui hutton. Asini roha madihamu doho dame nasian debata ama marhide-hide Tuhan Yesus Kristus. Amen. Hatani tu hatta di pehadita di bagasan ari sadarion ima sian buku sadar raja-raja bidu 10 pitu mamuka sian ayat pitu satu ayat 14 hujaha homma dihita songonom ma didok. Dungi marhira sataol lelengna marsik masungai ala suada robe udan ditanui. Dungi roma hatani Jahoba tu ibana songonon. Berhat maho laho tu sarpat namardonok kon sidon. Maringat disimaho idama nunga hudokon sada parupuan nama balu di simar muruho. Dungi borhak maibana laho tu sarpat. Jadi dung saat ibana tu harbangan nih hutai. Idama adong madisi sada parupuan nama balu namar sobat-soban. Dungi jauh-jauh masih Elia madok tu nasida. Ua alap diau aiki otik di bagasan tabu-tabuon asaminu mau. Alai dung laho nasida naing mangalap jauh-jauh muse ibana madok tu nasida songonon. Ua buat diau satopik sagu-sagu di bagasa tangammu. Alai ninna parupuan ima songon sitong na mangolu Jahoba de Batam. Dang adong sagu-sagu diau nanggosada. Daholan itak sapohul di bagasa kudon. Akup ni miak otik di bagasan guri-guri. Jala idama namar sobat-sobat duau. Asalau au paulihon itaki diau doho di anakki. Asamanga kami na dua dungi matema. Alainin nasi Elia matu nasida. Unak ko mabiar, laho maho, bahem masongon nani dokmu. Alai, pauli diau jumolu siani sada sagu-sagu na met-met. Jalabuan turuar diau,
dungipe asa pauli di hodohot di anakmu. Ai songonoddo hata ni Jahoba debatani Israel. Ia itak na di bagasan hudon dang olo suda. Jalamiak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik. Pai majupang ari haroroni udan tongoson ni Jahoba tu sisik ni tanoon. Ido sahakna. Marlas ni roha ditiki hapor suhon. Manang di hata Indonesia didokon sukacita di masa kesesakan. Hamu horong ni parupuan ni Huriatta HKBP Keramat Jati. Punguan ina Hanna, dohot paduan suara Elviko nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hata nitu hatta di PHDta di bagasan Ari Sadarion. Ima manaringoti lasni roha ni sahalak ina nama balu. Sahalak ina nama balu disarpat, ditiki masa hapor suhon disadok sisik ni tanoon. Di masa ni hapanurirangon, panurirang Elia di tonga-tonga ni bangsa Israel. Jupang dori mas dohot uhum ni debata tu bangsa Israel. Di masa panggonggomi ni Raja Ahab di Samaria. Ima nasora muba rohani bangsoi manadikon debata bal gabero rimas ni debata ima nasoro nabur manang udan di tonga-tonga ni bangsoi dohot tu sisik ni tanoon pola marpiga taul lelengna. Ima uhum tu bangso Israel siala nong lumlam hapor seaon dohot hauduhon nasida tu debata. Ima naking marhite nama nobba debata bal. Pola do bangso idi paingot debata marhite panurirang Elia. Asa marhamu baun nasida alai tang jupang hamu baun ni rohai. Gabi tarimas ma debata dopak nasida. Binahin ni uhumido panurirang Elia dohot mangai. Puasa mangai alamaoldo dapotsa aek dohot si panganon si ganupari nalau si inumon dohot si panganon. Alai tungpe di bagasan hamaolon ibana. Tuk do tangan ni debata marmudu-mudu ngoluna. Ai di sarihot debata do ngoluna. Marhite na parjolo nama dok ibana asa borhat tukan purba. Ima tu sungai kerit bariba ni aek Jordan. Asa taruli ibana di si inu mo sias sungai. Jala pidong sigak disuruh debata laho manaruhon aka si panganonna. Boy taida di bagasan buku Sadar Raja-Rajaon di ayat 2 satu ayat onom. Napa duahon ima parsuruon ni debata tu si Elia. Asa borhat ibana tu sarpat tu bagas ni sahalak ina nama balu. Disima parmudu-muduon ni debata ibana. Marhite ina nama balui. Ima turpukta sadarion. Sian turpukta di PHDta sadarion dia ma nalaho si putih-putih hotta di ngolutta sinuain. Na barjolo dihamu akka inanami. Tuk do tangan ni debata laho marmudu-mudu ngolutta. Molo manotong uduk
kita lahu mangului persuruan ni Tuhan. Dang palawason ni debata hita akan burju mangului persuruan di bagasak kasusahan. Do akatadda halongangon patupaon ni Tuhani laho marmudu-mudu ngolutta. Unang mahita marnamotok jala marnaloja mangului persuruan ni Tuhani di bagasan ngolutta si ganupari. Nabaduahon si pata dang tuk dodoon ni hita jolma dia do sakap persuruan ni Tuhani di hita. Songon persuruan ni debata tu panurirang Elia nama dok asabor hatu sarpat. Takas taboto ia sarpat ima wilayah Sidon. Inganan hatu buan ni si Isabel. Ripe ni Raja Ahab. Si Isabel nama majujui rajai asa sudi bangso Israel naginonggomanna manobba debatabal. Sada raja-raja saplono mayat tulu bersada. Jala si Isabel do natong marsakap laho munu panurirang Elia. Sada raja-raja 12 ayat. Sada raja-raja 10 ayat 2. Dohot naung mamunu sinabot asaboy dapot nasida porla anggorai. Di sada raja-raja 12 sada bui taide. Molo siak kadiriota songo jolma. Tung naso mungkin do di dok rohatta borhat si Elia tu asar ni goppul atau kesarang musuhnya. Ai raja di sidodo yanggo natoras ni isi Isabel hati hai. Damolo habotoa ni tu si pareon ni natoras ni si Isabel namaringanan si Elia di luat na ginonggomanna dahatok ma pusaonna jalabunonna si Elia. Alai ima huaso roho sakap ni debata naso tarduru hita jolma. Pos ni roha na marsigatung tu debata. Ido na patawo kita. Malua dohot sian akka parmaran ni daging. Dohot sian akka parmaran ni toddi. Tungpe ikon jumonok kita. Mardepakon musutta. Hal yang mustahil kalau kita boleh berdekatan dengan orang yang kita musuhi atau orang yang memusuhi kita. Tentu di sana akan terjadi konflik dan persoalan. Tetapi bagi Tuhan semuanya itu adalah rencana bahwa Tuhan punya kuasa untuk menyelamatkan kita dari tangan-tangan musuh kita. Nabatoluhon unang ma leas rohatta mida akka napogus nagali lumobi mida akka nabebelu. Alai tahapo sima naparhitian ni Tuhaniro nang ngolu nasida patuluson sakapna di tonga-tonga ni ngolutta. Persuruan ni debata tu si Elia lau madapoton ina nama belu di sarpati. Ima persuruan nama korlas ni roha. Ala dipakai debataro ina nama belui. Laho manarihon ngolu ni si Elia. Jala unang pola saya taetongi persuruan di debatana tu hita lau madapoton akan amora. Gabetuki mengurupi hita. Daong akainang daong. Si patadi ngolut taon. Jumot jodo taruli las ni roha hita sian akka horong ni napugos. Dohot sian akka horong ni namebel. Adang persoalan di si pararongon ni sasahala jolma.
Gabe tardok ibana na ukap marsi basa-basa manang daburju. Alay sa luhut na ihuaso ni dibatado na mangukap rohani jolmai. Laho buas marsi basa-basa tungpe pugus ibana. Alani ima kainang so tung leas manang gabe tapasiding akadongata. Horong ni na mebelu doho na pugusi. Adang boy botota. Ahado sakap ni dibata. Marhite akanasida. Aitung takasdo nang pakirimon ni nasida. Akan na pugus na bebelui holan tu dibata sabing. Marhaposan. Huhut marpang sadia donasida tu debata dingoluna siganupari. Songon hadirion ni ina nama belu disarpati. Tukka porsion naro pamunakon ibana. Boy daruli ibana di sipanganon. Dohot di ngoluni ianakonna sahat rodi tikki natinotopon ni debata di ibana. Napopaton marlas ni roha ditiki haporsuhon situhu ni hita si yuto Kristus ima molo manotong hita marlas ni roha di bagasan Tuhani manang songo dia pe parnia hapatta di ngulu taun ikut dohita patu pahon parsaoran narosutu debata dohot tuakka dongata. Asa marhite siani daruli las niroha hita jala marhite hita daruli las niroha nang akka dongatai. Songon nani adupan ni si Elia. Namaza halia potir ala soro udah dohot nabur. Gabi taruli las niroha do ibana siat debata di parmudu-mudu debata do ngoluna. Songonido nang ina nama balui. Binahen ni uli ni parsauran na maradopon si Elia. Jol manaso tinadana. Dijakon ibana do si Elia gabe tamuena. Jala dinggado nang pajak kononna di tamuenai di si Elia. Ima najumolo imana manarihon ngolu ni si Elia. Sian na manarihon ngoluna dohot ngolu ni gelengna. Dison ikon pos dorohata. Nauli na denggan na tapatupa tuaka dongatta jolma. Dang mariswangi saluhutna. Alai gabe dalatta maimat jalahi akka pasu-pasu. Lovisian nata pikiri na jalo ota siat tuhatta dinguluta tujuluan ni ario. Unang marnamotok rohamuna patupaho naka ulaon nauli dohot ulaon parasine rohaon tuak kadonga jolma. Ai di natasarihon ngoluni dongatta di sido pos ni rohatta na lobisian panarihono tai turongat tai di sarihod debatado nguluta. Tungpe di masa ni haporsuhok kita nuai. Ima pandemi COVID-19 siaon manotong mahita marlas ni roha. Ala itak na saotiki dohot miak na sosadiai. Namo rupas ariata sian aka ari-ari na salpu ala ni COVID-19 siaon. Naotik na adong dijabutai, ditabungatai, di rekening tai. Di pasu-pasu tuhat tarui. Gabe si bualas ni roha di nguluta. Jala naso tupa. Loason ni Tuhani hita atu raparon. Asal ma hot pos ni rohatta di ibana. Asima rohana manotong mahita marlas ni roha ditiki hapor sohanu. Asa unang sumurut
nang pamujutta di ibana. Pos dorohatta debata totong namar mudu-mudu hok kita. Jala daudu menggado molo taulahon parsuruon ni Tuhani di tonga-tonga ni nguluta tahari koti makaholongi akadongata tung pugus tunggali hita di pasu-pasu Tuhan do hita di tonga-tonga ni nguluta gabi marhiti hita daruli dongata jala totok kita marlas ni roha amin martangiang mahita debata Jehovah manami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate madidenggan di basam napaluasok kami tumangihok katam nabadiyay atau ngajar-ajari mahami marhite todim nabadiyay asa tung margogo kami mangatusi hatami jala tahu kami makanguluhoni di ngulu nami siganu pari pasu-pasu masa luhutna pungua paropuan punguan ina hanna dohot elfiko narong di tonga-tonga ni huriam HKBP Keramat Jation dohot sude aka horong ni paropuat di huriamon dohot di sadok portibion dohot di akana tumangihok katamon asa saya totong nasida di bagasal las ni roha tung pepor supar niahapan nasida asa saya totong nasida di bagasan pamujion narosuna tama tuadu pammu nabadiyai pasu-pasu saluhut akan naniulani tangan dohot naniulani pikiran nasida di huta di balian di partiga-tiganna di parkatoran di parsikolahan dohot diaka ulaun namaragam napi nasahmu di ngolu nasida jala homa namat jamotton ngolu ni aka saluhut keluarga nasida asa saya totong nasida daruli las niroha tungpe masa sori mago covid sapulsion di tonga-tonga ni portibion padau manasida siaragam ni parsahiton dohot parmaraan asa saya totong goarmu di papuji-puji nasida di bagasan ngoluna atau ngasi maroham ngolu nami nang todi nami tunggomos mahu pagong gopok kami holat tu tangammu nabadiyai asa mangolu manang mate hami totong mahami diho saut malomoni roham di ngolu nami ganuk marsada-sada marhite-hite Kristus Yesus Tuhan martangiak kami tuho amin. Tapuji matuhatta marede mahita sian bukwede nomor 557 ayat sada tabbatolu dau duminggan laus disomma tapasahat peleata. Tapa ujung ma pehadeta di bagasan ari sadarion rak mangidohom mahita di tangiang hato pattai.
Alea manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai ro maharajonmu. Sai saut malomo ni roham di bono tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna harajaon. Dohot hagogon. Rodi hasangapon salileng nilileng na. Amin. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran ni todi porbadia ma. Nama dongani hamu saluhuna. Amin. Horas ma dihita saluhuna lumobi ma dihamu horong ni parupuan. Punguan ina ni Huria, punguan ina Hanna, dohot punguan baduan suara Elviko na adong di Huriat daha KBP Keramat Jation, dohot mata Yesus di horong ni parupuan na adong di sadok Huria di Bordion di pasu-pasu hatta mahita, do mahita tutu siap parsayidoni. Salam sehat bagi kita. Horas.